Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv muaj lus zoo siab yog rov qab los nthuav tawm ib zaj lus rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Zaj lus uas hnub no kuv yuav muab coj los tham no yuav tsis yog dab neeg, yuav tsis yog neej neeg. Kuv yuav muab coj los tham raws li peb txoj kev uas peb xav ntawm peb lub siab, ntawm peb cov Hmoob uas peb xav txog txoj kev ua plaub ua ntug no. Es zaj no los kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm uas nws kuj yog tus coj noj coj ua thiab. Nws coj noj coj ua nyob rau hauv zej hauv zos, nws kuj pom txog cov teeb meem uas nyuaj nyuaj rau ntawm peb Hmoob sawv daws uas peb pheej coj qee yam uas peb coj tsis yog ntawd. Uas sawv cev li kuv yog tus txiv ntxawm no, uas nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tseem yog ib tug nais npab los yog tus tswv zej tswv zos. Nyob rau peb lub zos no kuj yog ib lub zos uas coob coob tag zog. Peb lub zos no twb muaj li 200 tawm yim nyob rau ntawm peb lub zos. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, Paj Txos txawm muaj ib lub vaj nyob rau nram qab tsev. Lub vaj uas nyob rau nram Paj Txos qab tsev ntawd ces Paj Txos txawm muab cog ib co pob kws nplaum rau. Thaum uas muab cog ib co pob kws nplaum no nyuam qhuav tuaj kiag txij hauv caug ntawd xwb, ces Vam Kais tus npua ho tau dim hauv nkuaj mus noj Paj Txos cov pob kws ntawd. Paj Txos cov pob kws ntawd mas luaj kiag li ob lub quav tsev loj tsawv ntawd ntag. Ces thaum uas Vam Kais cov npua no dim mus noj Paj Txos cov pob kws no lawm ces Paj Txos txawm ua plaub rau Vam Kais ntag. Thaum no Paj Txos ua plaub rau Vam Kais, Paj Txos los kuj tsis yog ib tug neeg uas ruam ruam thiab. Paj Txos ho yog ib tug neeg ntse nyob rau ntawm lawv cuab xeem Hmoob thiab. Ho Vam Kais los Vam Kais kuj yog ib tug neeg uas tsis tshua ntse pes tsawg thiab, ho noj tsis taus hais tsis taus. Paj Txos thiab Vam Kais nkawd mas nkawd ib leeg yog ib xeem Hmoob thiab. Nkawd xeem Hmoob no tej zaum kuv yuav tsis muab qhia rau nej sawv daws, tiam sis nkawd yeej ib leeg ib xeem Hmoob lawm. Nkawd yuav muaj tus coj noj coj ua ntawm nkawd pab pawg ntawm nkawd pab kwv tij lawm. Ces thaum zoo li no Paj Txos los kuj yog ib tug neeg uas nkhaus nkhaus thiab, noj tau hais tau thiab. Ces Paj Txos kuj xav hais tias Paj Txos yuav hais rooj plaub zaum no kom yeej Vam Kais, yuav muab Vam Kais nplua kom tau li xwb ntag. Ces thaum uas Paj Txos xav tau li no, ces Paj Txos rooj plaub zaum no Paj Txos yuav tsis hais hauv zej hauv zos lawm. Vim hais tias nyob rau yav tag Paj Txos tau hais rau hauv zos ob peb lwm los Paj Txos pheej tsis yeej cov hauv zos thiab, pheej tsis tau li Paj Txos lub siab xav. Yog li no zaum no Vam Kais cov npua tuaj noj Paj Txos cov pob kws nplaum ntawd lawm ces Paj Txos thiaj li ua ntaub ua ntawv muab Vam Kais foob kiag mus rau puag nram moos ntag. Thaum Vam Kais foob li no mas Paj Txos tsis paub qab paub hau. Hais txog kod mais ub no nyob hauv Nplog teb no los Vam Kais yeej tsis paub li. Thaum lub sij hawm uas Paj Txos muab Vam Kais foob kiag zoo li no lawm, ces Vam Kais mas ntshai tas zog li thiab hais tias nyob tsam Vam Kais ho cia li raug txim lawm. Tiam sis cov kwv tij cov neeg hauv zej hauv zos lawv kuj hais tias, yog hais tias Paj Txos tsis mloog kwv tij sawv daws hais thiab ho tsis mloog li hauv npab hais, tsis mloog li cov tswv zej tswv zos ntawd hais ces cia nws yeej meem foob mus, seb nws ua txog qhov twg. Thaum zoo li no ces Paj Txos sau ntaub sau ntawv ntau ntau tsav coj mus cev rau txhua txhua lub hoob kas. Paj Txos los lam tsab ntse xwb nyob puag pem roob xwb. Kev hais plaub hais ntug nws tsuas yog muaj xam thiab hoob kas nyob tib tham yog cov hais xwb. Ces thaum zoo li no Paj Txos muab xa txhua txhua rau cov hoob kas, mus txog lub twg los lub tsis txais, txog lub twg los lub tsis txais. Ces Paj Txos noog ib lub dhau ib lub, Paj Txos mam li noog tau. Thaum noog tau ces Paj Txos muab Paj Txos cov ntaub cov ntawv tso tseg rau lawv. Paj Txos rov qab los txog rau pem zej pem zos, mas Paj Txos los tham qhuas qab qhuas tsau hais tias rooj plaub zaum no Paj Txos yuav ua kom kawg nkaus Paj Txos lub peev xwm thiab Paj Txos yuav hais yuav muab Vam Kais kaw kom tau xwb, thiab yuav muab Vam Kais nplua kom tau nyiaj ntau npaum li ntau tau ntag. Thaum uas Paj Txos los tham li no ces Vam Kais yeej ntshai thiab. Vam Kais yeej xav hais tias Paj Txos yog ib tug neeg uas nkhaus nkhaus thiab ho yog ib tug neeg uas noj tau hais tau, nyiam nyiam plaub nyiam ntug thiab. Ces tej zaum thaum no Vam Kais yuav raug kaw, yuav raug them Paj Txos. Ces lub sij hawm uas thaum Paj Txos yuav sau Paj Txos cov ntaub cov ntawv no, Paj Txos muab cov pob kws ntawd sau mas tsis yog hais tias tsawg tsawg li Paj Txos lub vaj ntawd. Paj Txos muab sau tias noj tag nrho ib daim teb lawm ntag. Daim teb ntawd mas yog muaj 1 hev taj. Ho nyob rau ntawm cov tsiaj uas mus noj Paj Txos cov qoob los yog cov pob kws no, ces npua yog 10 tus mus noj tau ib vas thi ntawd. Mas nyob rau teb chaws Nplog no ua ib lub hoob kas ntawd, lawv tsis yog hais tias yuav tos Paj Txos rab ntawd xwb, lawv yuav tos tag nrho cov neeg uas tuaj xa ntaub xa ntawv nyob rau lub moos ntawd. Leej twg rooj plaub uas xub xa rau lawv, lawv yuav muab coj los tham ua ntej. Lawv ua tham ua ntej mam los txog rau cov xa tuaj tom qab no. Mas thaum lub sij hawm uas Paj Txos mus noog tau lawv xwb, nyuam qhuav xa ntaub xa ntawv rau lawv xwb, mas Paj Txos twb los tham txog qhov kaw, qhov them nyiaj nplua nyiaj npaum ub npaum no. Kuv ntseeg tau lawm tias peb cov kwv tij Hmoob nyob rau yav toj siab los yog yav chaw qis nyob rau lub teb chaws Nplog no, muaj ib nrab lub siab yeej tseem lim hiam thiab npaj siab qees ua plaub rau cov ruam los yog cov neeg siab ncaj ntawd. Txawm yog me me xwb los npav ntuj npav teb, npav nplua npaum ub npaum no. Kuv ntseeg tau lawm hais tias cov neeg zoo li no yog ib co neeg uas tsis muaj kev paub kev kawm, khav ntawm qhov tshauv li peb Hmoob hais xwb. Mas nyob rau niaj hnub tam sim no los nws yeej tseem muaj coob coob tas zog uas lub siab tseem coj zoo li no. Mas peb txoj kev ua plaub nyob rau hauv Nplog teb no lwm lub teb chaws kuv yuav tsis paub thiab, tiam sis nyob rau teb chaws Nplog no, koj yuav ua tau ib rooj plaub ntawv, tsis yog hais tias koj sau ntawv mus rau lawv xwb, lawv saib koj cov ntawv ntawd xwb ces lawv cia yuav txiav txim, lawv cia muab nplua, yuav muab kaw raws li kod mam. Mas nyob rau teb chaws Nplog no lawv yuav muaj ntau ntau faim los mus nrog koj khaws cov lawv tham, los mus noog tswv zej tswv zos, los mus noog ob tug tswv ntawd hais tias teeb meem yog li cas rau li cas, cov qoob loo lawv yuav los mus saib hais tias nws noj tag npaum li cas rau li cas. Mas thaum lawv los mus saib tag li no lawv thiaj li yuav txiav txim tau koj rooj plaub nyob rau zaum ntawd. Ces thaum uas Paj Txos xa Paj Txos cov ntawv no tag xwb, ces uas tom qab ntawd tau ob lub hlis ntawd, lawv cov nyob rau nram hoob kas lawv kuj rov qab sau ntawv los rau Paj Txos, kom Paj Txos rov qab mus nqa Paj Txos cov ntawv ntawd. Thaum lub sij hawm uas Paj Txos rov qab mus nqa Paj Txos cov ntawv ntawd, ces lawv cov nyob rau nram hoob kas ntawd lawv kuj hais rau Paj Txos hais tias kom Paj Txos rov qab nqa Paj Txos cov ntaub cov ntawv ntawd rov qab mus rau pem zej pem zos, es los mus rau hauv tswv zej tswv zos ua tus keb nkawd rooj plaub ntawd. Thaum uas lub tsev txiav txim nyob rau hauv moos hauv lawv tsis kam txiav Paj Txos rooj plaub nyob rau hauv, lawv rov qab muab pov los mus rau hauv zej hauv zos kom hauv zej hauv zos ua tus keb. Thaum zoo li no ces yeej tsis haum Paj Txos lub siab li lawm, vim hais tias tau keb ntau ntau zaus los yeej tsis tau raws li Paj Txos lub siab xav thiab. Paj Txos xav tau npaum li cas lawv pheej tsis kam muab npaum li ntawd. Lawv tsuas muab raws li qhov uas puas tsuaj ntawd xwb. Ces thaum Paj Txos rov qab los txog rau pem zej pem zos no, ces Paj Txos thiaj li tau hais tias, yog tias rov qab los rau hauv zos xwb, ces Paj Txos tsis hais li, es cia li los muab tus npua ntawd tua kiag, ces cov qoob los tsis them Paj Txos li, es muab vam kaim tus npua ntawd tua kiag pov tseg xwb ces tsum. Thaum zoo li no cov neeg hauv zej hauv zos ntawd los lawv kuj tsis pom zoo, tus tswv zej tswv zos ntawd los kuj tsis pom zoo ua li ntawd thiab. Kuv ntseeg lawm tias peb cov Hmoob sawv daws muaj ib nrab uas yog nrab tsawg ntawm lub siab lub ntsws yeej tseem xav tau tej yam nqaim zoo li no thiab, yeej tseem muaj lub siab uas lim lim hiam coj zoo li no thiab. Mas txhua txhua qhov ua li peb Hmoob hais, loj ces muab ua kom me, me ces muab ua kom tag. Txawm yog tias hauv kuv maim los yeej hais li ntawd thiab. Piv txwv li tias nkawd rooj plaub zaum no uas npua mus noj cov pob kws ntawd, ces muab cov pob kws ntawd coj los ntaus nqi seb raug tus nqi npaum li cas ces tus tswv uas tsiaj noj ntawd yuav tau them xwb, ces nws thiaj li poob tsawg. Ho yog hais tias muab ua li Paj Txos hais ntawd, es cov qoob ntawd twb xiam mus lawm thiab, ho tseem muab tus npua ntawd tua thiab, ces ob tug tswv ntawd nws yuav xiam nyiaj xiam txiaj xiam qoob xiam loo xiam tsiaj ib yam nkaus. Mas nyob rau hauv kuv maim los lawv yeej hais tias loj muab ua kom me, me muab ua kom tag thiab. Ces kuv ntseeg tau lawm tias peb cov Hmoob sawv daws lub siab phem lub siab lim hiam mas yeej xav ntsoov rau lub siab. Yog tias tus neeg twg ua rau yus lawm, los yog yam tsiaj twg, dab tsi ua rau yus, yog tias tsis tau li lub siab xav lawm ces yuav ua rov qab rau xwb. Txawm tias yus puas tsuaj ntau npaum li cas lawv tsis them los cia li kav liam li ntag. Mas kuv xav hais tias tiam tshiab no lawm peb cov kwv tij Hmoob sawv daws yuav tau hloov qhov tshiab, ua qhov tshiab mus txhob coj zoo li no lawm thiab. Ces thaum uas Paj Txos los txog rau pem vaj pem tsev no, Paj Txos cia li los ua li Paj Txos hais tiag ntawd thiab. Ces cia li los muab Vaj Kais tus npua ntawd tua pov tseg. Ces thaum zoo li no, Vaj Kais los kuj tsis txaus siab thiab. Ces Vaj Kais ho rov qab foob Paj Txos dua rau hauv zej hauv zos ntawd. Ces thaum zoo li no, tus npua ntawd los kuj yog ib tug npua uas loj loj lawm thiab. Ces thaum uas Paj Txos muab tus npua ntawd tua tuag lawm, ces lawv rov qab sib hais dua thiab. Lawv muab tus npua no txiav li ntawm 1 lab 5 ntawd, kom Paj Txos ho tig them Vam Kaim thiab. Thaum zoo li no cov neeg nyob hauv zos hauv cov tswv zej tswv zos ntawd ho rov qab muab los sib tham dua ib zaug, ces thiaj li muab cov pob kws uas Vam Kaim tus npua ntawd mus noj ntawd txiav, muab ntaus nqi tus lej nyiaj yog 2 xees ntawd. Ho nyob li ntawm tus npua uas Paj Txos muab tua tuag ntawd, ces muab ntaus nqi li 1 lab 5 ntawd, tiam sis kom Paj Txos ho them li 1 lab 3 ntawd xwb. Es 2 xees ntawd ces yog cov uas pob kws nplaum uas tus npua ntawd mus noj ces tsis them lawm. Thaum zoo li no ces Paj Txos haj yam tsis txaus siab li thiab. Paj Txos lub siab xav mas tua lawm ces tag li xwb, rau qhov tias tus npua ntawd twb xub tuaj noj nws cov pob kws lawm. Ces thaum cov neeg hauv zej hauv zos los muab txiav li ntawd los Paj Txos kuj tsis kam them thiab. Ces kuj rov qab sib hais dua ib cuam ntawd rov qab mus txog kiag rau nram khej ntawd. Ces mus txog rau nram khej ntawd los lawv kuj txiav txim li hauv zej hauv zos ntawd thiab. Ces thaum zoo li no Paj Txos thiaj li yuav tau them Vam Kaim dua. Ces ua rooj plaub uas hais zaum no kuj yog ib rooj uas hais tau cov nyom thiab. Thaum xub pib mas me me xwb, pib thaum kawg loj loj thiab thaum kawg tus tswv uas yuav tau nyiaj ntawd rov qab poob nyiaj thiab. Es peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, sawv daws ho tig xav thiab ua qhov ncaj ua qhov zoo, ua qhov kom tsis poob nyiaj thiab. Es teeb meem loj los muab ua kom me, me los muab ua kom tag mus, nws thiaj yog ib qho zoo thiab. Luag lwm haiv neeg luag ntsia yus lawv thiaj li nyiam yus thiab. Es zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb, es peb tsoom mloog sawv daws peb ho mam li sib ntsib nyob rau lwm daim. Es tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.